смаком. Ведуча вечора Марія Єпросиніна співає для гостей балу «Тина Кароль. Сьогодні, зважаючи на те, що ти в білому, гості в білому, вбрання в білому моя. Я маю від всіх відрізнятися. Перша думка, яка спадає, це весілля. Цього року твоєму з чоловіком весілля 13 років. Ви якось святкуєте кожну дату весілля? Чи чоловік по традиції забуває, як це роблять більшість чоловіків? Забуває Він молодець, він не забуває. Ну і большим праздником теж не вважає це справа. У нас дуже крута свадьба, дуже було весело, був праздник. Он Реально именины сердца было все красиво, вот так как здесь. А, даже красивее. В общем, это. И он висит и говорит: слушай, так круто получилось погулять. Давай такое закатывать каждые пять лет. Тимур 13. Вот. Нет, а свадьба может быть столько раз в жизни такая. Забыл только один раз. Всегда помнил, всегда поздравлял, а забыл один раз. В 2014 году, 25 -го августа я родила Сашеньку, а 30-го как бы оно, и он забыл, а у меня ж гормоны, и вот это вот все пришло, и я ж кормлю, и слезы текут, я говорю, как, как? я мата твоих двух же детей. Все сказала, все, что я могу, что моя фантазия позволяет. Честно, мне его в этот момент даже жалко стало. Он бедный так растерялся, что я с тех пор уже такой не. Но ну, я прям все, все выдала, все, что накопилось. Вот совсем нещодавно ты ведь день народжения. Сколько? Ну, Сколько? мы напишем в титре, Машу. Там области 25. Я дочери говорю, Нам, ну, говори, что мне 25, я говорю, мам, уже нельзя говорить, что мне 25, давай я хотя бы уже 30 говорить. Так что пишите 30. На день народження твої подруги тобі подарували квиток на концерт Адель. Про Адель, я розумію, концерт «Ти мріяла. Тим паче у романтичному місті Верона. Це була фантастика, Катя. Це була фантастика Просто мало того, вони мені подарили не тільки е, білет на Адель. Вони мені подарили все путешествие. Мені потрібно було тільки зібрати чемодан. Чи сподобався тобі концерт Адель, зважаючи на те, що у Вероні він проходив не просто на майданчику. Взагалі на Старовинній площі все це да, додавало концерт. Верона там проходять наймощі оперні постановки під відкритим небом. Вона пела три часа, два из которых она пела, час говорила. Она оказалась такой болтушкой, шоу-вумен, хохотушкой. Она делала селфи, она над собой шутила. Ну, наш человек, слушай, это было так круто. Мы пели песни, я вижу, до сих пор сиплю, потому что я напелась и накричалась там, и ну, все ж пели. Тебе подруги еще и до итальянских винарень відвезли. Я же не пью. Но это я не пила до этого дня, и после этого тоже не пью. В тот день мы как в сухую землю. Беленькая, так хорошо заходила, солнышко, праздник. Меня переполняют эмоции, адреналин сразу же гасит хмель.